Orienteerumine toimub nii metsas kui ka linnades ja vanalinnad on eriti põnevad sellepärast, et nad on nagu ebastandardsete tänavatega ja palju on igasuguseid müüre ja nurgataguseid ja varjatud kohti. Nii et kaardi järgi liikudes on nagu selline labürindi läbimine natukene või põgenemistuba, et sa püüad nagu leida selle õige lahenduse. Vanalinn on Tallinna kroonjuveel ja mis oleks võib-olla siis parem koht, kus seda orienteerumist harrastada, seda enam, et võib-olla need rajad nüüd aitavad viia inimesi, nii meie oma tallinlasi kui ka turiste võib-olla kohtadesse, kuhu nad muidu ei satuks, et inimestel ikka on oma tavapärane liikumisrütm, et see mobiiliorienteerumise rada aitab nüüd võib-olla avastada Tallinna vanalinna teise nurga alt. Siin on 25 kontrollpunkti sellel vanalinna rajal ja nad paiknevad üle terve vanalinna, et nii üleval Toompeal kui ka all linnas. Nad ei ole peidetud otseselt need kontrollpunktid, aga ikkagi sa pead teadma, kust neid siis leida. Orienteerumiseks on vaja mobiiltelefon, tänapäevane nutitelefon ja vaja on tõmmata alla Mobo rakendus. Rakendusest tuleb üles leida Tallinna vanalinna rada ja siis ei olegi muud, kui saate juba orienteeruma asuda. Kogu info Tallinna vanalinna mobiili orienteerumise raja kohta on leitav ka sport.tallinn.ee kodulehelt. Mobiili orienteeruma on oodatud absoluutselt igas vanuses inimesed, see on täiesti tasuta, rakenduse allalaadimine on tasuta ja seda saab teha absoluutselt endale sobival kellaajal, et 3 aastat on see rada siin avatud, et tulge, proovige, avastage Tallinna vanalinna teise nurga alt. Spordipealinn on toonud sellel aastal liikumisharrastuse linlastele lähemale. Me näeme seda oma sündmustel, kus on tõesti tulevad inimesed, proovivad alasid esimest korda ja küsivad, kuhu saaks trenni. Täpselt sellepärast me seda spordipealinna aastat teemegi, et näidata inimestele erinevaid liikumisharrastusi, treeningvõimalusi ja lõppkokkuvõttes teeme me ju seda kõike oma tervise nimel.